Prezidan Michel in ganny nonmen konman en perpetrator. I will never, never, never pardon Michel. I will never pardon Michel Morgan. I will never, never. I want to kill this man. Larepons kourt e senp, napa okenn warant ki aktiv pour aret Prezidan Michel. Alors, Prezidan Michel, parey nenport ant nou ki la, i lib pour li rantre Sesel e pour li kit Sesel nenport ler ki li i anvi. E napa personn, sa bann dimoun ki kriye ki fodre aret li, napa okenn sa bann dimoun ki'n met okenn case kont Prezidan Michel. Alors, petet mon ava kapab profite pour dir ek sa bann dimoun, olye dir mwan mon pa'n aret li, be si zot, zot annan en problenm avek Prezidan Michel, zot ale met en case, e met en case kriminel, e lakour i ava met restriksyon kot fodre met restriksyon, e apre sa, i ava ganny zize pour nenport keksoz. Si ou anvi, e ou ekri, e ou dir, be ale, al kordgard, kordgard i ouver 24 lo 24 li. Ni konze piblik i pa fermen. Mon war li enportan pour mwan koz lo TRNUC. Akoz i resanble en lot lapros in ganny servi pour sa zafer TRNUC. TRNUC legzersis pa'n konplete, selman son manda in arete, in fini, akoz lobzektif pa'n atenn. Now, la i annan plak ki pe ganny mete, i dir ek bann dimoun vin met zot non lo sa plak. Pe al, mon krwar, devwal sa plak pour met non lo la. Prezan, mwan personnelman, mon'n koz ek de trwa dimoun, mon'n dir, be, 2020, ler ti al dan eleksyon, sa legzersis TRNUC in ganny fer, lespwar ti ganny donnen pour dir, apre zot pou ganny zot reparasyon, tou keksoz in ganny diskite. Apre, letan sa legzersis in fini fer, ti annan en komite ki Prezidan i dir i pa rekonnet okenn komite li. Sa komite ki pa ti rekonnet, ki ti dirize par Msye Barry Lane, Msye Francourt, tou ti lo la. Bann dimoun ki'n viktim, i pa rekonnet, viktim i fer en komite, i pa rekonnet. Li, i fer en lot komite. Sa lot komite ki li in apwente, Msye Green ki ti komisyoner laba kot TRNUC menm, Msye Georges Bibi, eski ozordi konman mon pe koze ou lezot biro, ki travay ki zot in fer? Nanryen. La, en plak in mete. Rekomandasyon, rapor, tousala, lalis perpetrator, i pa fer sorti ditou, selman i sorti i dir ou, Prezidan Michel in ganny trouve konman perpetrator. Lalis i kit ek li bann dokiman. Rekomandasyon ladan, i annan en bout ki dir, en rekomandasyon ki dir, konmsi met en landrwa kot bann dimoun i ava annan zot portre, sepa kwa. Li, i fer en plak, vin met ou sinyatir, ou ti a donn ou non State House. Mwan, mon pa'n al donn non mon frer State House, mwan. Akoz mon pa krwar ki mon merit donn non mon frer State House, akoz legzersis in ganny abandonnen pour dimoun ganny reparasyon. Prezan, dan sa rekomandasyon, i annan lezot rekomandasyon ki fer. I annan ouver lenvestigasyon pour bann dimoun ki ganny war konman perpetrator, e ou prosekit sa bann dimoun. Akoz i pa fer sa? Prezidan Michel i annan 17 ka ki'n ganny war konman perpetrator. Akoz i pa fer sa? I annan en lot rekomandasyon ki dir, sa ki'n ganny war konman perpetrator pa devret ganny travay dan gouvernman. Akoz i donn travay dimoun ki'n deza ganny perpetrator status, akoz i donn travay sa bann dimoun dan gouvernman? Akoz i pa respekte sa rekomandasyon. I annan rekomandasyon i dir ou bezwen donn reparasyon bann dimoun. Akoz i pa fer sa? Selman, i dir ou, vin siny ou non lo plak. In servi tou sa bann viktim TRNUC, Prezidan Ramkalawan. Mon pa kapab per pour mon koz laverite, mwan. Mon a per pour mon koz lalang. Akoz sa ki sipoze per pour koz lalang, zot koz lalang, zot per pour koz laverite, mon a koz laverite dan zot plas, mwan. I pa fer tousala. La, i met en plak pour bann dimoun ki'n donn non State House, vin met non zot bann fanmir ki'n viktim lo sa plak. Akoz ti annan sa legzersis TRNUC? Sa legzersis se pour anmenn linite nasyonal, rekonsilyasyon e ganny closure. Sa ti lobzektif. Eski sa ki Prezidan Ramkalawan in fer la, plak ki'n mete, i pou fer nou ganny closure? I pou fer nou ganny rekonsilyasyon nasyonal? I pou fer nou ganny linite nasyonal? Non, Sesel, dir mwan. Dimoun nepli konnen ki zot pou servi pour zot ganny eleksyon dan sa pei. Zot pe servi viktim, zot pe fer vin viktim lo viktim. Now, annou get keksoz dan son fason ki i merit ete. Ou akter bet laba deor, ou ki vey tou lokipasyon la, en boug i koze, apre ou vin komant lo la. Fer ou debrouy, fer resers. Si ou pa konn fer resers, pa krwar tou dimoun pa konn fer resers. La mon met en travay devan ou la. Akoz ou, ou parey robot, ou mars ek remote ou. Ou pa kapab rode ou menm pour ou dir, ou ganny dir al fer sa. Mwan mon fer sa ki mwan mon krwar mon devret fer pour sa pei ek tou Seselwa parey mon'n deza koze. Ler Prezidan Faure ti o pouvwar, ler ti pe konmans koz linite nasyonal ek rekonsilyasyon, Prezidan Faure, ou konnen ki ti fer? Ti ekoute, akoz i ti anvi sa zistwar i ganny efase, nou inifye e nou annan rekonsilyasyon, nou ganny closure. I tir zonm lib. I pran desizyon pour tir zonm lib. Akoz i annan dimoun ki ti pe dir sa zonm lib fodre tire. I aboli 5 Zen konman en konze piblik. Sa ti en siny kot nou ti'n war laklerte, nou pe al dan direksyon pour nou annan rekonsilyasyon avek linite nasyonal ek closure. Be la nou pa war avek sa bann dimoun ki ti dir rekonsilyasyon, linite nasyonal, closure. La zot pa le closure. Zot le ouver plis. Be sa, nou merit asize reflesir. E mon ava dakor ek Dokter Herminie ler i dir nou bezwen ferm sa sapit. Wi, tou nasyon i annan en zistwar. Me i depan volonte, volonte onnet ver en pep. Napa revolisyon ki napa dimoun ki perdi lavi. Sesel pa bokou dimoun ki'n perdi lavi. Dokter Herminie, kandida prezidansyel pour US, i dir pou fer sir ler i ganny eleksyon, i pou fer sir sa sapit i fermen, e se sa ki fodre fermen. Sa ki ti le sa i fermen, ozordi ki ouver. Prezidan Faure ki ti pare, in fer zes, zonm lib in tire ozordi kot Maison du Peuple. I dir, be la la isi, vre ti isi. Kantmenm ti annan dimoun ki ti mekontan, ki ti siport SPPF Lepep. Prezidan Faure ti pran en desizyon konman en prezidan ki dir Sesel pli gran ki nou tou. La nou war bann dimoun ki en vre sef Leta, vre dirizan. Me la ozordi, gete ki nou pe arive. Nou divize. Prezan mon a fer sorti en keksoz ankor. Mwan mon siport rekonsilyasyon nasyonal. Sanmenm mon konsernen avek sa. Sesel pe plere la. Sesel pe plere, zanfan Sesel pe plere osi. Me nou bezwen aret plere a en serten moman. Listwar in pase li. Prezan si nou bezwen gete, akoz ler mersener ti vin Sesel, mersener pa ti zis anbark abor avyon. Pa ganny mwan mal bann dimoun. Mon pa pe fer zistwar retourn al search mwan, pour mwan montre volonte bann dimoun ki la. Zot servi dimoun zis ler zot anvi pour zot ganny pouvwar. Parey mon'n dir taler, kot demokrasi pa ganny respekte, otokrasi pou pran plas. Sa dimoun ki annan pouvwar absoli la, i pou fer otokrasi antre. Akoz i annan pouvwar absoli. La la nou danze. La la akoz Gerry Sopha pe koze ozordi. Ler enn nou frer David Antar, mersener ti vini ti touy li. Nou pa santi pour dir sa boug son non i devret lo en plak? Eski LDS pa santi sa? Prezidan Ramkalawan pa koz lo la? Tousala i bann remark ki mwan mon pe pase. Nou'n ariv en staz dan sa pei kot nou'n pli divize ki zanmen. Avek sa ladministrasyon ki la la, zanmen nou pou inifye. Akoz the only way ki zot krwar zot pou tenir pouvwar, se kontinyen diviz nou. La i en zes tipik, ki mannyer nou pou kontinyen divize. Be ou mon bann frer, ou mon bann ser, ki'n vin viktim, parey mwan mon'n vin viktim, nou bezwen en volonte, en sanzman leker. E annan lespwar, me pa ek sa group dimoun ki la. Dokter Herminie i dir ki pou fer, i dir pou fer komite. E mon senserman krwar Dokter Herminie pou fer sa. Akoz i annan lasazes politik. Se sa ki ou war zot, zot lager kont li en kantite. Akoz zot konnen pour dir ler i pou vini pou aplik sa ki i fer. Dimoun a dir, ou war sa non in arive, be in arive, wi. Sa ki'n arive in ede pour ozordi tou sa bann dimoun ki dan LDS, fer zot vin sa ki zot ete, sa koudeta, sa revolisyon ki'n arive. Revolisyon is part of politics. Me erezman, nou, nou'n sot sa baraz, ler nou'n fini fer revolisyon, nou'n vini ozordi, nou war nou, nou pe viv en lavi normal, nou pa kapab retourn laba deryer. Mon zanmi ki travay kot Zidisyer in deza dir mwan, i dir, met LDS la o pouvwar 2020, nou 5 an an retar. Vre, nou 5 an an retar. Akoz tou sa ki zot anmennen, zot vin lager avek lezot Seselwa ki napa menm lopinyon politik parey zot. What about the stability of this country and the population? Mon ava dir fraz Prezidan Faure, Sesel pli gran ki nou tou. After enduring so much political persecution and hardship, we all hoped for a change in our circumstances when the government of change was elected. Sadly, our hope was misplaced, and the change we sought is not the change we got. President Michel is still in power, this time as the backseat driver. We have been fooled, let down, hence why we are here today. The government of President Wavel Ramkalawan has already wasted 1 year in doing nothing for the victims. And I repeat, nothing. So far, the president has refused to engage with the victims. We have written to him many times, and to date, we have not received an official answer from him personally. We have asked to have meetings to discuss this issue, but our requests fell on deaf ears. It feels as if the president is punishing the victims all over again. One man deciding the fate of 371 families and extended families. One man. It feels like the president is holding the victims hostage and ignoring international law. In his recent State of the Nation address delivered in the National Assembly, President finally made an apology to the victims on behalf of the state. That flimsy apology was 12 months overdue. That should have taken place as soon as the final report was handed over to him. As a sign of sincerity, the apology should have been made in the presence of the victims. The manner in which it was done rings hollow and unsincere. Sadly, the president is afraid to meet with the victims. Today is his birthday. Happy birthday, Mr. President. And we invited him in good time to come and address the victims as our guest of honor. As usual, he did not reply. All of a sudden, he has decided to visit the Pope in Rome rather than face the victims. It means more to him to have his picture taken with the Pope than with the victims. It is an indication of how he does not value what we as victims have gone through. We as victims feel that this president shamefully used our sufferings to gain power. Yes, I would repeat it again. This president shamefully used our sufferings to gain power. Now that he has power, now that he has power, he does not care about the victims. They were there just to be used for a purpose. He is now punishing us all over again. Let him be reminded that we stood up against tyranny and fought for democracy long before he woke up from his slumber. 12 years before he joined the struggle, we were fighting for democracy in this country. We were being jailed, we were being beaten, all sorts of nasty things were happening to us. And he was happy doing whatever he was doing until 12, 13 years later. Wonderful people, beautiful beaches, white sand, coconut tree. That's the island for me. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, espir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre.